Shalom. Horas madihita saluhutna namar pungu di bagas coro lao mamuji pasangap tuhata di bagasan mingguta sadarion. Adorakso tamulai parjolo mahita pasahaton derita naktodita tutuhata martang yang be mahita di bagasan rohata. Amin. Huria ni tuhata hami saluhut parhalado pasahaton tabe matusude hamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dos do hita di adopan ni debata dang mardiai bardisi halak Yahudi manang Junani. Hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan, aisada dohita saluhutna di bagasan Kristus. Alani tapuji matuhan debata, naung manopahita tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Tapasangap maibana marhite parulat tanah denggan, maradopon saluhut marhite namasi haholongan, masih jakonan, masih pagohan di aka nahumurang, ay akaido di halomohon debata sian hita. Atong marsaor mahita marhite parmingguota sadarion, taolopon jalatapuji maibana di sadok ngoluta, robe mahita mardongal lasni roha mangoloi ibana, marede mahita. Debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tan pardinggan basa do Jehovah tau partano batoan di ari hagogotan jala ditadda doakan amar haposan tu ibana haleluya.
Yang Mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Salehon matuhami roha na tugu na badia pikiran na dinggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na dinggan. Salehon dame tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Sai marsigatuk tuho hatam hami maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis Sadarion ima natar surat di Kolese tolu ayat 10 sada songonon mah hatana dang mardiai bar disi Junani manang Yahudi namar sunat manang naso marsunat bangso naleban manang bangso naso maju dope hatoban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tu patikmi amen.
di bagasan rohana hohom, tatopoti madosat nagodang itu adopan ni debata, asa tamahi tamajalo baga-bagana, taringot tuhasesaan ni dosata. Ale Tuhan debata amanami, pargogo naso hatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu, macai godang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang pa ingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalosyon nami. Sa ingot mahami hobartu asini roham, dohot denggan ni basam, alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabege mahata baga-baga taringo tuhasesaan ni dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabe pitor binahen ni basa-basa marhites yan asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsiaw di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Debata turpuk ni ari Minggu pasapuluh pituhon dung trinay tatison ima natar surat di sada Korintus 10 sada mamukasian ayat 8 sahat rodi 12 tajahama margati sori songonon mah hata ni debata dada sian boru-borui bawai sian bawa do boru-borui. Alani patut marsahala do boru-borui di atas uluna. Alani akka suru-suruani. Ai marharoroan boru-borui sian bawa, laos songonido bawai sian boru-borui, alai sian debatado saluhut nai, ido sahatna, martua maaka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa, amen.
maha porsiao tai, songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabea siat todi porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubano toru dung ditanom, na mula mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, laut dul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dot na mate. Au porsea ditot di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan ala Kristen akan nabadia, dohot diasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot diangoluan na sora suda. Amen. Hurian itu hata katangi homatik ting nama asa di tonga-tonga ni huriata di bagai sedasa mingguan. Leparjolo torok nama par minggu nama doh ti minggu na salpo doh pertanya tabereng ma di lebaran naung di hita. Napa dua hotik nomor ragam. Tik ting marbagas, tik tik paduahon. Neng majalo pacu-pacu perbagason ma Robinson, Martua Raja, Soridame, Sinaga, anak Neamata, Albikir Sinaga, Tubuinata, Hanna, Riama, Persaudian, Buru Sitopul, Sian Huta, Jalan Atot Ahmad Sada, nomor 12 Perumnas 2, Ruasni, HKP, Resort, Pontianak, persiapan Resort Juruju, Doho Orwana, Ima, Almina Buru Pasaribu, Buru Niamata, Perdinan, Pasaribu Nahinan, Tubuinata, Posan, Buru Sitopul, Sian Huta, Pemat Siatar, Ruas Nihagaipi, Singuban, Resort Simanguban, Distrik 2 Silidung, Pemasukan Sinesida dari 1 tanggal 10 Oktober tahun 2020 di gereja tahun masuk pukul sia WIB. Napatuluhun pertanyaan Selasa tanggal 6 Oktober tahun 2020 pukul 10 siawib toktong dari patu pahuriata pertanyaan asa tai huton ma di gereja di hasuton ni wik maranata dot wik eksromihi asa roma hita madohotisa di patu pahuriata do toktong live streaming asa tai huton ma di bagas tabi na pawapaton permingguan huria atau new normal. Minggu tanggal 11 Oktober tahun 2020 ibadah pagi masuk pukul 20.30 WIB jala live streaming nama dohoti wik maranata dot wik istomihim. Ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB nama dohoti wik istomi Bethesda dohot wik ex Saudi. Na palimahon perayaan ulang tahun HKP Juruju hopartu program ni huriata patupau di patupau tado di bagasa tahun non ulang tahun ni huriata patulupitu tahun patupau tado perayaan di minggu tanggal 25 Oktober 2020 nanaing ro alai daftar patupa huriata patupahon songona somal alai alani pakorhon ni padimi kopi sapulusia alani di patupa huriata do perayaan seremonial di bagian ibadah
jala di patupa dopa pungut pelean amplop sian ganup rumah tangga songot tada ni rohata maka melatih hondenggan bahasa ni debata alani ni sagihonon di huriata ma amplop tu sude ruas ni huria napaunopon rapat Dewan Marturia Jumat tanggal 10 Oktober tahun 2020 di patupa huriata do rapat Dewan Marturia ima manaringoti program Marturia tahun 2020 dan tahun 2020 saja. Alani seksi-seksi horong di Marturia asaroma madohoti rapoti pukul 10 siawi di gerejaon. Na papituhon papungu sagu hati tu pendeta Dr. Andus Berlin Taba MDip. Minggu 10 Oktober tahun 2020 patupa ni huriata do patupa punguhon sagu hati tua mata Praises distrik do Blalu de Boskap imana mangujungi periode nasida di distrikon. Alani disagihon distrik do amplop dalata madok mauliata tu debata pakubasyon nasida. Marhitaima disagihon huriata ma amplopi sadarion di gerejaon. Pawaluhon jemaat pindah manang keluarga RC Hombing doho inatai burus regar sian wik maranata. Mamuka minggu sadarion dang ruas ni huriata bi dang ruas ni huriata mamuka minggu sadarion dang ruas ni huriata huria kaipe hak resok na juruju be keluarga Regency Hombing inatai mediana buru siregar doho tolu yana kona sida ala pida na sida tu hagaipe sidiak resort Palipi distrik Pitu Samosir. Napasiyahon selamat hari ulang tahun. Majelis Dor Ruas Nuria Pasahatot selamat hari rayakan hari ulang tahun kelahiran hari pernikahan Ruas Nihuriata na berulang tahun di mingguon. Ima tanggal 4 Oktober tahun 2010 sahatu tanggal 10 Oktober tahun 2020 Nasme bimbing sada Korintus sada ayat sia tajah habima di bagas tabi tik-tik parhebengon tabereng ma di lembaran naung adong dihita songonima tik-tik parhepakobasyo no parhebengon di huriata di bagas saminggon doakan anak siubasan ni huriata tu minggu nanang ron mauliate ma dia katangiang partisipasi dukungan di sudi program huria saya tu pahi Tuhan ima nasa pikiran gugur pabanata di huria tu huriana pain sangap di guarni debata songrima tik-tik namasa di bagasan nasa mingguan mauliate ma dita. Manusia
debata na sumurong siyan saluhud na roha imana mga ramoti roha ng pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Oras madihita saluhut na. Hata nito hata ujahan jamita di minggu sadaryon imana tersurat di sada Musa biddo 2 ayat 10 rodi ayat 25 asata jahama turpukta sokonomma didok disi dungi ninna debata jahubama dang jadi pujung jolmai ubahem madi bana sada pangurupina bahen donganna ay dungsun dijadiho debata jahuba sian tanoi nasa binatang di ladang rodi sudi pidong akana martonga-tonga langit ditogihom ma itu si Adam asa di ida maneng behang guarana jala iyai di bahen si Adam guar di nasa namarhosa laos ido guarna jadi di bahen si Adam ma guar ni na sapahapahanan ro di pidong aka namartonga-tonga langit dohod nasa na magulmit di tanoon alaya anggo di si Adam dang adong jupang pangurupi bahen donganna dungi terlalak mudum ma si Adam di bahen debata jahuba jadi dienet ma sana sian rusukna jala dilakopon sibuk tupa buatan nai dungi di pauli debata jahuba rusuk na dibuat nai sian si Adam bahen boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guarom ma ibana zolma ni bawa ala sian bawa ibana dibuat dibaheni tadikonon dibawa do amana dohot inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida marsemara do nasida duasa si Adam dohot jolmanai jaladang maila nasida hamuna akadongan sahapor siaw di bagasan tuhatta marhite-hite minggu sadaryon di paadar hita tuhata ni debata ima na manaringoti taringot tu panopaon ni debata di saluhut nadong di hasyangano nunga sering tabigi jamita na madokon dijadiho debata na di portibion ima uli doho denggan sude dangadong narwa dangadong narumar dangadong sibain hazahaton alai ulido indah baik semua diciptakan Tuhan dungi dijadiho mamuse jolma si Adam siantano baru dienek masiani muse sian rusuknai sada boru-boru madongani ibana laho mangaradoti jadi-jadian ni debata laho mangaradoti jadi-jadian ni debata si Adam do mabahin goarni saluhuna na nijadihon ni debata bahkan perempuan na nijadihon ni debata sian rusuk nai
jala dibahen sibuk gawe sada jolma parupuan tongdo siadam mabain guarna didok naking disi guarom ma ibana jolmani bawa alasian bawa do dibuat ibana. Jadi parupuan ipe siadam do mabahen guarna ala sian ibana do haroroana. Memang mulu di bagasan di parngoluatan noaeng dang hadong be namar haroroan sian bawa. Sudi nama hita noaeng mar haroroan sian borua. Dang hadong isonna dilahir ron di bawa kan. Sudi du hita dilahirkan seorang ibu. Alaina yang dohononna marhiti-hiti turpuk tahun. Sudi nai jadi-jadian di debata jala ikon uduk tu debata nang bawa nang burua ikon uduk tu hari mangaraduti mangalakahong ngoluna di hasiangano ido pajuon ni turpukta di minggu sadarion alai nang pola buah hitam molo tataringoti pernguluan ni jolma di bagasan tiki noaingon aka ahama namasa di patupa bawa tu parupuan maneng parupuan patupahon tu bawa di zaman noaingon naso hobar tu pajowo di bagasan turpukta noaing ai ido gunane jamita asa di paingot tita diaka pernguluata nameragam. Na parjolo mungkin berengota di tonga-tonga ni ngolu na meragamon akan namasa ima naso mangargahon lawan jenis bawa maparadopon parupuan maparadopon bawang maneng menganggap sasahalaki dan marguna sarana ada pola ero di soparupuan ina kabawa puasa dang dohot ada keegoisan meluadong di dokod disi menganggap remeh dengan perempuan zaman noaing kaburua duina memilih situ ape ulu dosong ini lau inai meremehkan dirinya sendiri gabi situ mahamunian ninang dang boy amang akka ama matusi dia meremehkan dirinya sendiri dang sian lawan jenis alai sia dirina ibana menganggap dirinya tidak mampu menganggap dirinya tidak disertai oleh Tuhan jadi meremehkan menganggap remeh. Naking ngata pasahat dengan tidak menghargai lawan jenis akabawa rupani tu akaparupuan memang mungkin alani pangalahon ni parupuan odo mula gereja ibana rok nape satu ngatiang do apatana rokna di atas lutut akhirnya ro akabawa di pinggir dalanan majohon dipistak dang hora dipistak digoit akhirnya didokom mai pelecehan perempuan tetapi karena apa? Karena perempuannya tidak menghargakan dirinya dengan apa yang diberikan Tuhan kepadanya. Gudang nasongoni terjadi pelecehan seksual ayak perempuan menasiring korban pelecehan seksual. Jarang doh hiata bagi berita 4 orang perempuan memperkosa seorang laki-laki. Dakyai terjadi. Alana terjadi 4 orang remaja pemuda memperkosa opung-opung. Wah, itu yang sering terjadi. Alaba opung-opung pemuda yang ngaginit.
ngamar gaya songon anak buru, sia puri hera anak buru, sia julu ngamar kerut. Songon iman waeng zamanon tidak menghargai dirinya sebagai orang yang sudah tua. Saya pengen ibana menjadi seorang gadis, sehingga gawe adong pelecehan seksual. Ala neneng dohonon desi mari para perempuan makargahon ada istiadat sebagai perempuan. Songon na adong diturpuk tanah king parupuani martujung-tujung inna. Dan pola iko se martujung-tujung behitan waeng. Alai ta argahom ma ada istiadat ni harapatahon. Ima porman toman hati mamake akapakiana hobardu etika moral. Nah mangihu noang muse laki-laki yang sering kasar kepada perempuan. Zaman noang menampar, memukul di tengah-tengah keluarga mungkin pernah terjadi. Karena apa? Karena dia tidak memahami penciptaan. Dia tidak mengimani penciptaan bahwa laki-laki dan perempuan itu sama haknya di hadapan Allah. Tidak ada perbedaannya. Sedhutna nasihat debatado. Jadi molo adong siat tonga-tonga ni napungun waeng disondoh nama begi hatani debata, na sering naolo melakukan hal kekerasan kepada keluarga, kepada istri, kepada perempuan di sekolah, anak-anak sekolah di sini memperlakukan perempuan di bawah, jauh di bawah martabat dari laki-laki. Berubahlah, karena firman Tuhan dua-duanya adalah sama di hadapan Tuhan. Kemudian sering terjadi di habata kota, melosodong anak nabawa stres. Ala garis keturunan. Dan adong benon keturunanku, mago mapusuk, mago ma diujungi, dan adong beta robos yang guarhu narohana. Sehingga akan menimbulkan permasalahan di tengah-tengah keluarga. Karena keinginan garis keturunan akan menimbulkan kekerasan kepada istrinya, kepada perempuan. Karena garis keturunan akan menjadi ada yang dinamakan mencari pengganti muse mengulului no posonaina. Imana masa molo alani garis keturunan. Karena itu Bapak Ibu yang tidak ada anaknya laki-laki, bersyukurlah. Jangan jatuh kepada niat-niat kejahatan di tengah-tengah keluarga. Baik itu pikirannya, roha-rohana ikonias, lama jakor, marang na bawa pe, marang na parupua pe. Alam molo say takejar ima garis keturunan kita diperhamba oleh adat istiadat. Padahal hanya Allah yang bisa memperhamba kita. Molo adong na lengkap sudi, syukurlah bagi Tuhan dan perlakukanlah itu seimbang seperti timbangan adil. Unang humolong rohana tu parupuan boruna sian anakna kon adil di tengah-tengah keluarga. Karena dua-duanya itu adalah bersumber dari Tuhan. Nah mangihuk muse sering terjadi perempuan menganggap laki-laki musuh, atau laki-laki menganggap perempuan itu musuh, sehingga terjadi yang dinamakan homoseksual dan lesbi.
yang dipermasalahkan pemerintah kita zaman sekarang ini. Yang terjadi laki-laki menikah dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Padahal firman Tuhan mengatakan saat ini, baiklah laki-laki meninggalkan amanah doho inana, tumopot tinggal dohot pardijabuna, jolmana, inatana, ise inatana, perempuan dan bawa. Ise amat tahni perempuan, bawa dan borua. Bahasa terjadi karena sering orang mempermainkan lawan jenisnya. Sering orang mempermainkan, memperlakukan lawan jenisnya tidak adil. Baik itu di tengah-tengah keluarga, sehingga dia membenci lawan jenisnya dan mencintai sesama jenisnya. Jadi laki-laki yang melakukan kekasaran di tengah-tengah keluarga bisa berefek buruk kepada putrinya sendiri. Dia tidak mau menikah, takut dengan laki-laki. Begitu sebaliknya, ibu-ibu akainata menguluma di haina taonna perdijabu. Asa unang mabiar akka yana kota bawai menguli unang dihaholongi dongan na bawa. Dan adong do penyani di tonga-tongani huriat tahun. Alai di tahun yang lalu ada berita orang Batak di Amerika Serikat ya. Di dalam firman Tuhan Korintus dikatakan di Korintus segala pemburit tidak akan masuk ke dalam kerajaan sorga. Ke bawah. Firman Tuhan mengatakan itu. Jadi diargahom maha bawona, diargahom maha paropona. Asa uli songon jadi-jadian nih debata. Ima secara umum namasa di tonga-tonga nih ngolu tahun noeng. Perlakuan khusus seorang suami yang tidak diinginkan istri pasti bisa disebutkan istri saat ini yang ada di sini. Seorang istri. Aka ahamana suri halomo kamusian aka amat tamu nabi. Nah sering terjadi. Molo binering secara khusus akabawa suami sering tidak mendengar pendapat perempuan. Ada yang tuh si hoi, sudah mau holan kopi mapain. Kalau saya kopi mapain urusanmu dapur. Itu sering terjadi di tengah-tengah keluarga. Walaupun ada yang tidak harus diketahui istri. Ati natongdo tutu tuntutan ni amai nang peunga istrina alai dang perempuan maneng perdijabu perdingding. Perempuan perdingdingon kan ahana dihatai dijabu tidak dia keluarkan keluar. Dia rahasia keluarga itu artinya perempuan perdingding. Dibatasi oleh dinding. Ido gunana sebagas. Nang pena sabagasi marsai marah, maaf, songon na diturpuk tahun. Marsai marah, memakai pakaian yang seksi, bahkan tidak berpakaian pun, itu tidak masalah. Tetapi ketika hal itu dikeluarkan dari dinding, itu akan menjadi permasalahan. Jadi perempuan akaina harus gabe perempuan perdingding yang dibatasi oleh dinding. Unang murah-murah hamu curhat merhiti-hiti aka teleponon. Apalagi itu mantan muna. Suatu gabe salah. Itu yang terjadi zaman sekarang. Karena apa? Karena laki-laki suaminya tidak mau mendengar dia di rumah.
Orang lain mau mendengar dia. Jadi hati-hati para suami di sini. Baru kemudian suami yang sering tidak jujur dengan penghasilannya. Ini yang sering terjadi. Yang jujur dohot penghasilannya. Ala mungkin istrinya molo nasai dapokna, ikon nasai ditiup. Mungkin itu yang terjadi. Akhirnya suami tidak jujur. Asa dia do hasil ini sawit tai sabulanon. Amang. Aidang do atong ama inatai tusan. Ai saton ngado ina. HP 2 ton. Dioper mai tutoke. Isukuni natai ai 3 ton do sawit nami. Sada sato ngado ngamardos ni roha amatai dohot toke. Auman non 500 si hulep penom pasitesmu. Dia tidak jujur dengan apa yang dihasilkan. Ini yang sering dia tidak suka. Sehingga seorang istri waduh sawit unga 10 tahun 10 tahun holas 1,5 ton terus usahanya. Atau mungkin merosot. Dia jujur, harus jujur. Merosot, nasod doba pada potata, aisong ngonon kondisinya. Jadi seorang suami harus jujur kepada suami istrinya. Baru kemudian yang tidak disukai istri akan suami adalah ketika dia kotor, bau. Bau mau tu seri mau enak. Dan meridi 2 hari. Songon di isamo sirkan ngali dulu sanggul 2 hari pedang meridi sampai membeku kotor. Jadi seorang suami ikon kateng dohamu bersih alayonang gabi perlinti gaya perlinti nanti gaya pakatayon nape ganteng bukan hanya di fisik. Ganteng, cakap itu dari karakter parange. Ima tuak kebawa aka suami termasuk ausad diri di son. Baru malas kerja rumah. Molo karijo di jabu aka amata nampe ngarok tikina hari minggu nang karijo mana di kantor dan ngolo manapu apalah manapu pedang ngolo. Mengurupi menuci piring pedang ngolo. Dia menganggap pekerjaan rumah itu adalah pekerjaan istri. Ini kadang istri tidak mensukai seperti ini. Padahal ketika mencuci piring itunya, maka tahatai, ya kan? Bisa mengucapkan kata-kata romantis seperti yang tertulis di Kidung Agung. Mak bute songon piringom mahu bereng yes ni bohim noaing. Wah, ahon yan inon nadi. Alay nung ngatubu las ni roha. Jadi seringlah berkomunikasi, seringlah berhubungan di hal-hal pekerjaan di keluarga. Jangan seorang laki-laki pekerjaan rumah PR, pekerjaan rumah dianggap itu hanya pekerjaan perempuan atau istri. Doh akabawa pedison akan aposo bulung. Adik-adik aposo bulung, laki-laki yang ada di sini. Unang beperbaga inang dijabu, manang inong dijabu, membersihkan sipatumu, membersihkan bajumu yang sudah remaja-remaja di sini. Bantu mengepel rumah dan yang lain-lainnya. Asa uli sudi persaurani. Kemudian yang tidak disukai seorang istri kepada suaminya adalah tekanan suara yang berbeda, keras, songgak-songgak. Jadi alangkah bagusnya menerangkan dengan lembut seorang suami.
Sonari tu aka perempuan aka istri yang tidak disukai aka hamion. Tu aka istri Nabi na perjulu tidak bersyukur dengan penghasilan. Kadang-kadang aka ibu-ibu on dan bersyukur tu padapotan niamat tajabuna. Holanot do pengeluaran tapi nganasaon. Dia langsung membagi-bagi pengeluaran. Akhirnya dia suaranya pun suara yang sedikit tegas dan keras. Mensyukuri. Jadi ibu-ibu akainata di son akan apa sebulung naneng akainata, bersyukurlah apa yang diberikan, apa yang didapatkan oleh suami. Unang atong holan minggu perjulu tanggal 5, tanggal 10 beta tumol itu. Tanggal 15 maneng na tanggal 25 ay basa nang maraminggu hamo inang. Asokon na naik darah tinggiku. Basa naik. Nggak habis bepat carian na sebulan non. Gabi naik mah darah tinggi na. Nggak pending be memikiri aka pengeluaran tu seminggu, 2 minggu na nengro. Karena apa? Karena tidak bersyukur dengan apa yang sudah diberikan oleh suaminya. Bersyukur bukan hanya mengatakan terima kasih Tuhan buat ini, tetapi dia pintar untuk membagi-baginya untuk kebutuhannya di rumah. Kemudian tidak hemat ya, sarupa mainaking baru kotor dan bau, sarupa doi. Mulu bau seorang istri jupania mata ay bau maho meri di zoina. Jadi alangkah bagusnya seorang perempuan akainata dusom marsolek kamu. Marsolek berias. Alai setora namang sian amat tajabu soadong bersolek sendiri. Ai sabun cuci, pe sabun batangi, pe sabun teleponi dipakai payasun bohi. Tong do yes. Alergi inna tong kan. Ikon na hargai do inna. Tidak harus. Akan alami pebui. Bersolek bukan hanya wajah, bukan hanya penampilan, tapi bersolek hati. Hayason niroha. Akka perempuan nanti. Unang bibau, unang kotor. Beriaslah. Bersihkan rumah dengan bersih. Baru namanya saya tidak pintar memasak. Sering don terjadi. Dan mangalo pacipu. Kadang-kadang arong sirana. Jadi akadoli di sono aing mengeluli akana malo do. Jadi pintarlah para perempuan anak gadis memasak. Belajar dangadong nai tormalo. Dangadong nai tortabo ilopalopana. Pasti selalu dari belajar. Zaman sekarang sudah gampang belajar. Sambil adong handphone na di si ibain tutorial memasak Indomie misalnya. Misal don, unang itur awong langkah-langkah na. Gabi tabu. Akaina ate. Unang lao amata mangan tu jabun ni tetangga. Itabu jabun ni tetanggaon mangan. Gabi tu si mangan. Aya alopamu isibo. Kan sering diterjadi kan? Tu tetangga. Aung do soba, mahita. Ay do ba ay nata king ay nang aung ilopay jabu. Hinda muse kan? Gabi ama-ama naso perdingding memberitahukan kelemahan dari istrinya. Jadi molo sutabu pelopalopane natai tong may sukuri akain aman tade. Lam tabur waroni. Lam siring dimakan akan selayu lam tabu. Najulu hita mga langsira do aka na umur 50 anon tukijang mungkin ono pulu. Ibu na pasugit. Ta alami do pei. Au sadiri ngatulup 5 tahun umur hualami do pei. Hari Sabtu onan.
Hari Jumat habis ikan asin. Apa yang terjadi? Tori buat do air las, sian termos, pamasuk tu dahani, buat garam, campur, habis nutup. Jadi semakin enak, semakin disyukuri, tong do habis. Alai mau lopa acipu pe lopa rinat tanwaeng, teruslah belajar. Gawe tabur ya no. Alai tong mai jaga darah tinggi ate. Dan bagi Mose sikap diam dan menangis. Ini sikap yang tidak disukai seorang suami. Nasui pabuah lahido tuhamu. Tumago maau pabuah saunari. Nah saya sip terus. Dan binoto alanya. Ay masa sip po. Sip terus. Dan ngelusi. Bahkan tangis di mana? Salah na di kamar. Namar huwa ho. Namar sahido. Daong. Sarang mau dakpol dang lomor aku mamereng ho. Hola ni malus na. Jadi sikap yang seperti itu kainang ablokonamu mah. Ulu tangis. Suatu ngipikir kamu inang padi tedorau ni narang. Now, akaparupuano memang secara umum tu suami na begitu. Tuk sumanguli hiap piau songno do jamitaku. Unang ipikir kamu ala nang manguli. Gaya singa mangon jamitan. Dah. Memang perempuan banyak yang seperti itu kepada suaminya. Diam 1000 bahasa sampai berminggu. Ilop pada tong idahan tong ilop pa. Ilop pada sayur ilop pa. Alai. Beta mangan rapak meta. Inang digeleku. Ah, oma mangisi. Alang imesi. Dia diam terus. Alai tong do salah ni amatai, narong dora salah laka, salah ucapan. Jadi naing takas marhiti-hiti terupung tong. Asa dipaingok ma perempuan dohot salah bawa Adam dan Hawa adalah ciptaan Tuhan. Semua bertanggung jawab kepada Tuhan. Molohulah penauli na dengga tu perdi jabuku inata jabuku nahuoli saluhut nai tanggung jawab na tu debata dan hanya tanggung jawab mabiar tu suami gurang doa kena tosong ni muru anu pang amat tajabuku mulak na mau ina dia hanya takut marah suaminya seharusnya dia melakukan itu karena dia adalah bertanggung jawab kepada Tuhan. Jadi molo hula penadingkan hula pesaluhun naon di tonga-tonga ni keluargaku itu adalah kemuliaan bagi Tuhan. Songoni donang suami sudi ulahamu akka ulamunai di tonga-tonga ni keluarga kemuliaan bagi Tuhan. Molo tumbuh hape balos di sian akka inatana jabuna tetap berlaku sesuai dengan kehendak Tuhan. Songoni donang istri unang adong benaking natangisi nediami. Bohabe pangalahonai tetap berlaku baik di hadapan Tuhan. Perbuina untuk suami dan keluarga. Alani mahata ni debata marhiti-hiti turbuk tahun laki-laki dan perempuan harus sadar bahwa keduanya adalah ciptaan, bukan pencipta. Ciptaan Allah yang dimonitor oleh Allah itu sendiri dan perilakunya pangalahona pertanggungjawaban kepada Tuhan bukan karena takut kepada dunia ini takut akan hal yang lain-lain walaupun itu ada tetapi yang paling utama adalah karena dia takut kepada Tuhan. Karena itu suami dan istri berlomba-lomba melakukan kehidupan mengasihi maka holongi. Nang berbeda-beda kodrat, berbeda-beda pajawon, tetapi tetaplah hidup untuk mengasihi. Manusia dicipta untuk melindungi, mengasihi dan saling menolong. Bukan untuk melecehkan, mengasingkan, meremehkan, tetapi manusia saya diciptakan Tuhan, kita diciptakan Tuhan semuanya di sini untuk melindungi, mengasihi dan
menolong orang lain. Tusido hita di jauh debata. Alani sada do hita di hadapan ne debata. Amin. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Mauliate matuhan di bagasan tikion. Tari parhatam tu hami mangaturhon manuturhon ima asa sadalan akka paropuan doho akka bawa pasangapon guarmo akka para bawa laho mangulahon nauli tuah kaburua songoninang burua mangulahon nauli tuah kabawa tu maholong deroha ai sabadan dos dohami dijadi hoko adong mai namar rumah tangga gawe adong ma suami doho istri pasu-pasu mali Tuhan aka keluarga naung pinasadam marhiti-hiti pasu-pasum asa setoktong mangulu di pajuon na sida songoni bertanggung jawab memuji pasangan guarbo nabadiai. Gabe ama namar sangap ala pasangan ponho. Gabe ina soripada ala setoktong pasangan pon guarbo nabadiai. Asimaroham mali jahuba. Molo adong pe keluarga di son nama lungun jalan nama kaholongi haroro ni keturunan anak manang nabawai manang na perempuan pasu-pasu homai mapangiduan nani asa berlanjut saluhudna asiniroham di tonga-tonga ni keluargana asimaroham alijahuba ajar-ajar ma aka ama songoni nang ina di tonga-tonga ni hasianganon terlumobi di tonga-tonga di huriam HKBP Jerujon asa mangargahon pasu-pasum na pinasahami itu ganup keluarga tau sangapi di guarmo lasni roha di tonga-tonga ni keluarga pos doroha nami tod dimido mangajari saluhuna ruas ni huriam pasu-pasu hami di nasa minggu na merdelak kami tujuruanon ramauti hami di akka ulaun nami marhiti Yesus Tuhan nami martangi yang hami. Amin. Mari demahita. Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, odo aroroan ni salut sileho leo na dinggan,
do nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masya na lehomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwa na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parasyang hami pilihanon. Pati bulohon harjaw may tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marwa nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banua gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajom mo, sa South Malamoneroham di banua tongon, songon na di banua gijang, leo matuhamin sa reno hangoluan siya pari, sa samarusa namin sa mampanesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugyod tu pangujunan, palua mahami siyan pamago. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarohom madamena tutodi munabe. Horas madihita sa luhod na. Rapot di hari Jumat. Ate, mau lihat madihita.